There's a trail. Go, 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 go! Ayos, ayos. Alright. Berbasa, rider. Ayos, raka pa kamu to. Ayos. Berbasa to. Ya, berbasa aja. Ini pula. Ruhai, berbasa. Alright. Ayos, ayos, ayos. Nice one. Okay, ruhai, berbasa. Alright. Ate, natural lang ray bike bay. Ikita mo na balasan ka oh. Tayo ang kapuan ko nga ano, friend or interview ka. Sa din ka mo diyang ano, nga banwa. Asa no se? Pagkaalam natin. Oh, ito may mga lady rider tayo. Kumusta? Kumusta? Okay lang? Rapid lang na ano? Aba. Pero kaya-kaya pa. Yan, mga lady bikers natin, no? Yan. Go, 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 go! Nice one. Go, go! Alright. Alright. Go, go! Maganda yung marka natin mga kaibigan, no? Full battle gear po mga kaibigan. Yan. Go! Nice one, nice one, nice one. Yan. Matibay, matibay. Alright, subscribe. Subscribe. Follow and subscribe. Forget to like and follow. Hey! Lipat ko! Ayos, ayos, ayos! Pinit pas. Pura magdulog ka? Igo, ayaya. Ayos. Malakas, malakas. Team. Tibag. Tibag rong. Wow, nice. Maganda. Tingaw, brajay. Nami ba? Nami, no? Nami. Maganda, Sir Paron at saka si Ayay. Team Tibagro. Team Tibagro. Ayan, no? Team Tibagro. Alright. Nice one. Basa ta kontong yawan mo to. Ayos, ayos. Mamahal mo doon. Pagbalik sa Carmino. Hindi man. Ate, ditsok na na dyan. Pwede. Kumusta karera? Kumusta?
Okay lang, kaya. Alright. Kumusta karira? Kumusta? Ayos lang? Alright. Sir, good morning sir. Kaya pa sir. Morning sir, good morning. Oh, merong naka-fat bike dito mga kaibigan, no? Yan. Masigap! Pag-earn. Oh, sir, morning sir. Pag-earn sir ba? Sa akin? Ha? Ayos man? Ayos ah. Ayos lang. Para naman, alam sikat. Ay, amo gede. Panrad natin dyan, bukan karira. Ano oras mo aling kinaw? 5. Lagi sundan na naman tagli. O, pabinta nyo bike nyo, may gagi. Dito sa bati. Okay, kumusta? Ha? Kumusta? Ayos lang. Si? Tama to kaya naglumpat ka magdalagan dito sunod na. Ha? Dasig ka? Bago may karira. Naglumpat dito kag magdalagan. Tungkol tunod na babaw. May bilin pa to, may bilin pa. Abo rako pagli. At pantik na kaya busog naman ang Good morning. Nasa may pantag lang din na, doraan na. Ay, si Stan mo man yung question. Wala, biskat ka doon na. Stan. May bilin pa. Ayos. Bal bansi. Alright. Nag-cheerer lang kita aja, cheerer lang. Ular tatan mag-funride. Cheerer na lang po kami mga kaibigan, hindi na po kami sumali sa funride. Alright. Sir, morning. Balik ka na iba, naman ta na, gat-cheer na taman dyan. Wow, baskag! Oh, baskag! Kumahataw pa. Alright, kumusta? Okay lang? Kaya pa ma'am? Kaya pa? Ba? Kaya dah. Ngagaw, last day. Gagaw, gingag mo na kalinday. Basta dasing Martel na. May bilin pa, Meg? May bilin? Ayun, si Rad pala. Tunugan. Rad Stewart.
Ano share na baro dan tawa share na baro dan? Sa may baryo to. Ang patong. Di na baro balik. Kaya ba? Taas pasun to is may ko na. Interviewin natin yung mga late riders. Tulad ta mga ni. Kayo yung mga late riders, so kumusta yung ride ninyo, mga kaibigan? Ha? Di nga muna galing Banwa? Aureliana. Aureliana. Okay, good morning sa mga taga Aureliana. From Aureliana, Patnongon. Okay. Kumusta? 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 Okay lang. Kayang-kaya? Alright. Ayan po sila. Nagpa-fun ride. Oh! Oh, last rider! Oh, last rider! Oh! Okay. Saraat, last rider. Okay. So kita na itong nagbalik. Ayan. Bitso anay sa bus. Kaya magbalik. May dara ka romaniko. Muglera ginurat kina ni Sir Art. Ayan. Amo nito, yawa kami kalat sa may pangpang. Gagin, paano mo lang imo? Gagin, jogging mo lang imo? Ha? Din na imo jogging? Pagto sa din ka? Nice one, nice one. Ayos. Anong plano? Tambay sa plaza. Tapos? Uli rin din dayon dyan. Rako pa to, Belen? Rako pa? Amo? Mga tiraglik bilog niya ba eh? Alright. Kruhay, Barbasa. Rata na. Sir, morning sir. Sige ya. Amrap linyo ba? Pit mo lang bro. Kurtisi ini sino ay? Ano ika project kayo eh? Mayad. Okay, pamahaw. Oh, bati paborito, bati ra. Pamahaw. Banakan na. Nami ato nga fun ride ba no? Sadya eh. May podpo dyan, may podpo. Yung mo bat mo. Nice one. Migo taba. Sige sir, thank you sir. Musta sir? Ayos? Rato mo din nag-fun ride ba no? Okay. Ayos lang sir, ayos lang. Okay, nice one. Ba? Ayos. Good morning. Yeah, good morning sir. Good morning. Si Brian. Ay, hindi plangga pa ba lulo ko raw. Lulo mo. Lulo. Oy Vince. Nice one. Sa review ba kita? Ra. Sino? DJ. Kaya ba? Di ba kung mauli, miss? Banwa lang litin nyo. Team Sarok to, Team Sarok. Dengra? Ang mga bahay kina. Gali ikaw?
Taga dito? Team Sarog. Team Tibagrang tanaja. Good. Alright. Bray, ikaw ra, Bray? Long time no see ba? Tiyo kita. Ha? Tiyo kita. Hindi ko permiman? Pero paano ako? Balik ko sa misi. Tika, ikaw. Te, motor mo. Ako sa unahan ako. Nga-trail kami nako, agyan na mo yun. Dira, proud pa. Amo gani, kauna pa to. Mga ano pa nga tinuwig to man. Pwede doon eh. Gani. Pwede ka nag-trail. Lagsa. Nagsabi. Bagong bayan naman ka, no? Diyan magyapon. May scooting ko lang. Pwede, sige. Thank you. Kaya kita na ito din. Amo gani, kung ko do si Brian matukinan nagagi to. Sige, Bray. Alright. Alright. Okay. Nice one. Tamat lang. Morning. Ayos. Bawi ka. Basket. Nice one. Bawi. Patikin niyo ako. Ay! Ito mo na naman. Shoutout mga ambog! Ayos. Ito pangatlo ka, okay na. Shoutout sa ano? Patungon. Subscribe, Bulabog. Ano to? Bulabog TV. Subscribe. Right. San Antonio Bikers! Buhay! Woo!
Kamusta? Successful atin nga pag-ride, no? Alright, nice one, nice one. Dito po kami sa bayan ng Ilison, going to Rumbang. Awili mo na sa ato, sir.